Чӑваш Енре вӑрмансем 600 пин ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 8000 гектарӗ Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ. Ку район лаптӑкӗн 10% шутланать. Ун лаптӑкне упраса ӳстересси Александр Егоров вӑрманҫӑн тӳпи те пур. Раҫҫейре вӑрман хуралҫисен уявӗ умӗн пирӗн унпа тӗплӗнрех паллашма май килчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Александр Егоров хӑй пурнӑҫне ҫут ҫанталӑка упрассине халалланӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман хуҫалӑх техникумне пӗтерсен хӗсмете кайнӑ. Унтан чун ыйтнипе Ҫӗрпӳри вӑрман хуҫалӑхне таврӑннӑ. Ҫапла пӗр сисӗнмесӗр 26 ҫул иртрет вӑл. Ку ҫӳлелле кармашакан ҫамрӑк юман хунавӗсене пӗлтӗр йӗкелтен лартнӑ. Ҫак ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарнӑ. Ку вӑрман лаптӑкӗнче малтанхи ҫулсенче ҫулран ҫул нумай вӑхӑт хушши ҫисе пынӑ, ҫулҫӑсене ҫисе пынӑ хурт-кӑпшанкӑсем пулан те ку пин вӑрмана касса ҫӗнӗрен лартмалла пулчӗ. Халӗ эпир хурт-кӑпшанкӑсемпе кӗрешетпӗр. Иртнӗ ҫул ҫак вӑрмансене сирпӗтнине пула пулӗ те пӗринче кӑҫалхи ҫул хурт-кӑпшанкӑсем ун пекех ҫуккӑ тесе калама пулать. Вӑрманҫӑсен ӗҫӗ ыттисемпе танлаштарсан куҫа тӳрех курӑнмасть. Куна валли 15-20 ҫул, тепӗр чухне тата та ытларах вӑхӑт кирлӗ. Юман тӗслӗхрен лайӑх пӑхсан 200-300 ҫеҫ мар, 500-600 ҫулта ҫитӗнме пултарать. Ахальтен мар ку йывӑҫа Ҫӗрпӳ район гербӗ ҫинче те сӑнланӑ. Юманпа ҫумӑн ҫӑка лартни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак йывӑҫсем пӗр-пӗрне ӳсме пулӑшаҫҫӗ иккен. Йывӑҫа вара лартни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑна пӑхса тӑмалла. Ҫакна валли ятарлӑ техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тракторпала пынӑ вӑхӑтран те пӑхса пымалла ӗнтӗ, чтобы лартнӑ йывӑҫсене аркатмалла мар, тӳрӗрех тытса пыма тӑрӑшмалла ӗнтӗ. И что, ҫам курӑксене ӗнтӗ. Кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Питӗ ытлашши васкамалла мар, пӑхса пырас патне йӗркеллӗ пулсан яланах япала вӑл йӗркеллех пулать, тӑрӑшмалла. Хамӑра пурнӑҫ парнелекен пуянлӑха упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ тет Александр Егоров. Ҫавӑнпа та саккуна пӑсса йывӑҫ касакансемпе, вӑрмана ҫӳп-ҫап килсе пӑрахса тавралӑха варалакансемпе ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Ҫак тӗлӗшпе ятарлӑ акцисем ирттереҫҫӗ, ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе халӑха та явӑҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.